10 ফ্যামিলির 33 ভোটার আমরা মুসাতে যোগদান করলাম। হ্যাঁ, হ্যাঁ। আগে কোন পার্টিতে আছিল? আগে আমরা বিজেপিতে আছিলাম। বিজেপি ছেড়ে আছি। বিজেপি ছেড়ে আছি। Khulumbai khe tauk tei busno, tini ang hai hai norokni Deepak Entertainment YouTube channel tauk tei busong. Tini hai hai phaijak phika norok thani norokni bagwi nangkukwi tongmani kokrokno sanani bagwi. Tauk tei busong, tabuk desh duniya khoboro, bishes khe kwbangma borok kwbangma kok sao. Comments ni bisingtwi besirbak chini Tripura ni kokrok sadi hinwi baksa saklainai tongo. Chini Tripura ni kokrok bo sanai tauk tei busong, tei phatar haste rogo tam tam wngwi tong, obo hai rok bo jora jora o norok thani update ma rio. Tauk tei busong, obo khwnanani bo dorkar tei saimanani bo dorkar. Tabuk je chini Tripura o godi tongmani, bishes khai Tripura ni borok ba Tripura ni kok no bisi sadi hinman ba, Tripura ni kok no bisi sawano je buini haste, buini haste bolte North East rogo khai illegal immigrants rokni bagwi belai kheno khorang tisai tongo. Meghalaya hindi, Meghalaya ni Chief Minister Conrad Chakma borok jottono ILP, Inner Line Permit ni bagwi kok sao. Assam, Itanagar, Arunachal, Manipur, Mizoram, Nagaland jottono jani jani state no safe khai narwgo. Nwng BJP bai phan tongdi jesa phano khaidi. Kintu nai naimani chini Tripura ni Chief Minister oboni kunu step naiya. Na border tight khainani kok sajak Amit Shah, na border tight khaio. Ayang ni nar ni borok phaima jaga phaiwi tongo. Borokno Aadhaar card, PAN card, ration card, nok rok sramwi ri tongo. Abo twi kunu step naiya. Aboni bagwino chini Tiprasa rok khorang ma tisaka separate state, Greater Tipraland ba Tipraland hwnwi kwbangma leaders rok khorang tisai tongo. Kintu abo bo kunu step najakya, abo riya khe riya, land right direct fund phano ADC no safety khai narwknani chini Tiprasa rok thangnani bagwi. Obono twi bo khorang tisao, kok sao, kintu kunu samung khaiya Tripura ni Chief Minister. Tam khai, tamni bagwi khaiya hwnkhe chini Tiprasa no sokomor songna naio. Ang o jonojati BJP khai tongnai no si tini o kok rokno kwcharna muchungo. Norok sidi twi tamni bagwi kaisa khorang tisai maya. At least border tight khainani kok ba BJP ni no ideology bwle. Amit Shah ni ideology, Bangladeshi rokno push back khainani BJP ni ideology. Haikhe Tripura ni jonojati Tiprasa khai tongnai rok khai tamni bagwi thaisa kok saya. Obo twi kwbangma songmung, kwbangma MLA rok sring sring Tripura ni. Tamo sanai? Baksa baksa MLA ma hakai assembly rogo Tiprasa ni bagwi kok sawan hinwi wansugo. Kintu pass khai rohoro kunu kok saimaya. Sadharon lama rok sudon si thik khaiwi rimaya. Watwi phaiya khai lama thangwi maya. Norok o lama rok nukkhana. Obo Mandai ni chini bukhuk Mandai ni MLA Swapna Debbarma ni area ni kwbangma aroni borok sal phaikhe no sahori tongo. Kisa news o ridi hinwi. Tei busuk sanai sikango bo saka. Kintu lama porjonto si thik khlai ri twi maya hwnkhe chwng Tiprasa rok leaders wngwi neta wngwi tamo lab mankha, MLA wngwi sramwi rohorwi kun tamo mankha lab. Abo kaisa belai khe kok question songmung wngwi achai phaio. Chini borok khe tamni bagwi jesa jaga phano pot khaiya wng. Sadharon nwng abo simi to saiman bwrwi lama rokni bagwi tuktak kamni bagwi to nwng saiman bwlwi nini constituency ni area ni je samung choli tongmani abo porjonto nwng tubui mano bwlwi abo porjonto tubui maya. Haikhe nono MLA srammani next time rogo nono tei kebo de vote rino abo tak saisung no wansuknani dorkar. Tauk tei busong nai naidi, chini Sir Ranjit daily no khorang tisai tongo. Kwbangma reason no twiwi, Tiprasa ni hamkrai no twiwi. Obo hai khe no nini je surrender party borok bo yak tisai phaimani, borok ni package rok rinani kok rijakya. Hai khe obo hai khe rinai hinwi mang thoki thoki tongo. Jephru phano thoki mang tongo. Hai khe chwng obo hai khe mang phutla rok hai khe thungjagwi tongsinai. Abo sumung tini nong thani tauk tei busong. Nongni wansukmung motamot bo norok comments ni bisingtwi janokdi. Tamo khe tabuk 8% no nangwi tongo. Chwng teibo kwrak khai choba khainani. Chwng meeting michil khaina nango, saiman laina nango, abono twi chini Tiprasa ha tamo wngwi tong. Je education system no bubagra nije no sao thik khainai hinwi. Kintu education system ni kuno thik kwrwi, kwbangma kwrwi borok porinani sujuk maya. Chini Tripura o chaya khai chaya, phatar haste rogo thangwi porinani abo hai sujuk bo sorkar government ni bisingtwi kisa mannani nango. Abo hai rok bo kuno thik khaijakya. Haikhe bobo haikhe bwskango kuchuk level o kanai chini borok. Abo twi belai wansuk tai tei buji thai bo tongo tauk tei buksong. Nai naidi. Borokni borok khai ayang narni borokno tubunai. General area to subungkha subungkha. Tabuk khai ADC area o poito si borokni borokno tonnani chaitogwi tongo. Hwnkhe chwng obono khai objection ri maya. Tripura hao kainwi jati borok tong tongo. Kaisa ayang narni phai tong phainai rok dokhol khai tong tong phaikha. Kaisa o jaga nino 184 king raja ni bosong rok tong tongo Tiprasa rok. Haikhe borok thangwi thangnani bagwi borokni land right santani tei borokni language, culture, Roman script santani tamni bagwi riya hini sai tong. Aswk khe riya hini sai tongwi poito si chwng tamni bagwi tini borok bai paijagwi borokni logi tong tong. Abo sungmung belai kotorma tauk tei busong. Norok thani yapri dika, norokni motamot ridi tei saimanna tabuk BJP ni je system kendro bo o system no belai kheno chajakya je exam paper leak mani, NEET paper rok leak mani twiwi Cockroach Janata Party hinwi tamo tamo sai tong. A jaga o je kunu borokni system chaya. O system no thik khai maya da sorkar rok. Kunu thik si khai maya hwnkhe nwng sorkar o tamni bagwi tong. O kok rok kwbangma kasai tongo. Kintu chini Tripura ni borok siring siring abono twi kunu saya masa kaini paikha. Akon bisi kok sa khai pot ni soklai rijago. Kiriwi sarakya chini borok khai. O bai khe kirilai mang tong ha khai chwng karol jagwi chwng hasuk gospan tongnani jaga tongglak. Obono saklaimung tabuk tei buksong tei paithago saklaimung norok saimanna je education system ni bagwi kwbangma borok baksa chukya rok porinani bagwi abo hai rokno kisa government help khaitu tei baksa kaham education nawi public job rok phano khainani bagwi uansugwi tongnai rokni bagwi Bangalore o nursing rok tongo, BBA rok tongo, management nokni business system, transport system, je kunu jaga rogo job khaiwi public job khai banchi thangnani bagwi sujuk subida tongo. Aboni bagwi norok admission nawi mano, admission ni bagwi jogajog khainani bagwi number tongo, norok call khaidi, call khai janokdi, bobo hai khe admission nanai public college rang to kisa misa nangnai no, aboni bisingo sorkar ni hoite bo kisa mankhe to belai no chao, obono nai nai gari se ang pila norok video. Je Bangalore o nursing pori tongnai, je management rokni BBA, nursing, GNM nursing, BSc nursing, obo hai B Pharm, BPT, obo hai kwbangma course tongo tabuk tei buksong, ani bisingtwi admission lukjak norok admission naphai mano, admission fee kom ni bisingtwi norokno admission narwgwi tongo, tei a admission kom ni bisingtwi norokno chanani hostel free, room free, chamung free, bus bara free, bus norok saimanna thangnani phainani jesa jaga phano sujuk subida free khe rijak. Haikhe norok kunu uanani kwrwi doti doti khai call khai jogajog nadi tei admission wngwi tongo ba admission nadi 26 27 ni tei norok je somoi course khainani muchung class arambo wngnai October maso, tabuk seat booking khai norok admission naphainani bagwi se norokno khoyo. Haikhe norok lerawi doti doti contact khaidi. Kwbangma borok buini bosong rok bai thangwi duka rijagwi phaio, rang bo kwbang najago, hostel hamya o thangwi kwlaio, chamung hamya tei class hamya, a jaga rogo thangwi osubida rok kwlaiwi baksa phirogwi thango nok rogo, certificate rok malangya, obo hai osubida rok khwnao tabuk tei buksong. Obo hai osubida ni yakni bagwi katinani bagwi norok phaidi, scholarship rok norokno sujuk subida khai rijaknai, tei rang puisa osubida rok wngkai norok education loan rokni bo subida tongo, haikhe obo hai khai norokni bagwi sujuk subida khai ri tongo, haikhe already ang bo o college o no kaisa chikonsa job khai tongo, Tiprasa rokni bagwi, Tiprasa borok kwbangma course poriwo, nang nungya course rok poriwi kwlai tongo bekar, haikhe course paimani pore yango job nai ri mano, nursing khai nursing hospital o, BBA khai BBA, nini airport rogo, bank rogo, kwbangma hotel rogo, management rokni kwbangma jaga rogo norokno job nari ri mano, 50,000, 60,000 salary ni bisingwi, haikhe norok pori bo kam nangnai jat nai pori di, course khai di, haino nangnai singya Tripura o kwbangma poriwi kwlai tongkha bekar bekar hinwi ADC sorkar no blame khainai, Tripura sorkar no blame khainai, chakri ri di. Chakri di, norok porimani course bai kunu chakri mannani jogya kwrwi. Aboni bagwino bo course bai pori chakri mannani nang norok obo hai nai ma porinai. Abo si norokno ang koimung. Tabuk borok pori pass khai tongnai kwbangma khaijagwi tong. Jotono chakri nani sombob kwrwi kha. Sudu chini Tripura o simi ya. Assam, Mizoram, Shillong, nini taman Kolkata jaga rogo borok thwilai tongo tabuk chakri twilaiwi. Aboni bagwi kwbangma borok kha sinai rok kai private job khaiwi no gari rok paiwi, flat rok paibai gwnang wngwi tongnai bo tong tongo. Haikhe kha sinani khaidi, uansuknani khaidi. Nukha na tabuk tei buksong, obo wngkai chini Tiprasa rok thangwi bwchanani lama, uansuknani dorkar. Phaidi haino hai chini puilani topic o phaipinai, chini Tiprasa rok komornani dik thang tongmani no, chwng bobo hai khai mwthangwi narwknani. Aborokno ma uansuknai, leaders neta rok communication narwkdi, kok salaidi, jotono siring siring. Kintu 28 no twiwi sorkar jebabe tabuk Tipra Motha o tamo uansa tamo Muslim joto ongsoni borok join wng tongmani le kwbangma no nugo. 10 ফ্যামিলির 33 ভোটার আমরা মুসাতে যোগদান করলাম। আগে কোন পার্টিতে আছিল? আগে আমরা বিজেপিতে আছিলাম। বিজেপি ছেড়ে আছি। প্রথমে নমস্কার সোশ্যাল মিডিয়াকে, আমাদের আজকে এই উঠান সভা এবং জয়েনিং প্রোগ্রামে এসে কাভারেজ করার জন্য। আমরা আজকে গরিফা নাটপাড়াতে এখানে একটি ছোট্ট একটি উঠান সভা করেছি এবং এই উঠান সভার মধ্যে বিভিন্ন দল ত্যাগ করে আজকে তিপ্রা মথাতে যোগদান করেছি। 10 ফ্যামিলি 33 ভোটার এবং ওনার নেতৃত্বে দিলীপের নেতৃত্বে আজকে 10 ফ্যামিলি 33 ভোটার তিপ্রা মথাতে যোগদান করেছি। আমরা অনুরোধ জানাবো, যারা এখনও বিভিন্ন পার্টিতে রয়েছে, আমাদের মহারাজের আইডিওলজি সম্পর্কে সঠিকভাবে ওয়াকিবহাল হননি, আমি আপনাদের অনুরোধ জানাবো, আপনারা আমাদের এই মহারাজের মধ্যে যোগদান করার জন্য আমরা বিশেষভাবে অনুরোধ রাখছি। ধন্যবাদ। Bubagra long live! Long live, long live! Bubagra long live! Kintu 28 o le Bubagra nino sorkar phainai Tripura o, abo nichinto. Haiphano asugwi ta tongdi, jotono samung khaidi. Obo si ani koimung tabuk tei buksong. Haikhe o video no norok je mansak share khaidi, share khai joto lukurokno phunukna khaidi. Paithago haino hai sasino, norok jotono kaham tongdi, susto tongdi. Tini ni bagwi haino hai jotono no khulum pika.